Mzina la Tate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen. Kulandireni habari ndi alongo lero tsiku la chinayi la namba 6 pa mwezi wa Novemba chaka chino cha 2025. Mawu athu oyamba akuchokera mkalata ya Paulo Woyera kwa Aroma mutu wa 14 nimeya 7 mpaka 12. Ameni akutuwerengira mawu oyamba ndi Charity Chilanga kuchokera Kulunta Television. Mtenga wabwino wa Ambuye uchokera mtenga wabwino wa Luka mutu wa 15 nimeya 1 mpaka 10. Ndipo mulindine Father Norbert Kashija, Archpan cha Montfort Missionaries SMM, a station manager Alunta Television. Mawu a mkalata ya Paulo Woyera kwa Roma. Abale, palibe ndi mmodzi yemwe mwa ife amene amakhala moyo chifukwa cha iye yekha, kapena kufa chifukwa cha iye yekha. Tikakhala ndi moyo, moyowo ndi wa Ambuye. Tikafa, timafera Ambuye. N'chifukwa chake ngakhale tikhale ndi moyo kapena tife, ndife awo a Ambuye. Paja Khristu adamwalira nakhalanso ndi moyo kuti akhale Mbuye wa anthu akufa ndiponso anthu amoyo. Tsono iwe ukuweruziranji m'bale wako? Kapena iwe winawe ukunyozeranji m'bale wako? Tonsefe tidzayima pamaso pa Mulungu kuti atiweruze. Paja malembo akunena kuti, Ambuye akuti, paline ndemwe anthu onse adzandigwadira ndi kuvomereza kuti ndine Mulungu. Motero aliyense mwa ife adzadzifotokozera yekha kwa Mulungu zimene adazichita. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a mtenga wabwino Woyera monga adalembera Luka. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo anthu onse okomesa msonkho ndi Ayuda enanso onyozera malamulo ankabwera kwa Yesu kudzamva mawu ake. Tsono Afarisi ndi aphunzitsi amalamulo adayamba kuwinya nkumanena kuti, munthuyu amalandira anthu ochimwa nkumadya nawo pamodzi. Tsono Yesu adawafera fanizo ili adati, ndani mwa inu ali ndi nkhosa 100, imodzi itatayikapo sangasiye nkhosa zina zonse 99 zija kubusa nkukafunafuna yotayikayo mpaka atayipeza? Ndipo atayipeza amayisenza pa mapewa pake mokondwa. Pofika kwawo amasokanitsa abwenzi ake ndi anzake oyandikana nawo nawawuza kuti, mukondwere nane pamodzi chifukwa ndayipeza nkhosa yanga idatayika ija. Yesu adapitiriza mawu kuti, ndithu ndikunenetsa kuti momwemonso kumwamba kuzakhala chimwemwe chifukwa cha munthu mmodzi wochimwa amene watembenuka mtima koposa anthu olungama 99 amene alibe chifukwa chotembenukira mtima. Mwinanso mayi amakhala ndi tindalama 10, kamodzi nkutayika. Kodi suja amayasa nyale nasesasetsa mnyumba nkufunafuna mosamala mpaka atakapeza? Atakapeza amasokanitsa abwenzi ake ndi anzake oyandikana nawo nawawuza kuti, mukondwere nane pamodzi chifukwa ndakapeza kandalama kanga kaja kadatayika. Yesu popitiriza mawu adati, ndikunenetsa kuti ndi mmenenso angelo a Mulungu amakondwerera munthu mmodzi wochimwa amene watembenuka mtima. Mtenga
wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristu. Abale ndi alongo, Paulo woyera wanena mosabisa mawu kuti ifeyo pa zonse ndife a Mulungu. Ifeyo pa zonse ndife a Mulungu. Kaya tili ndi moyo, kaya ndife akufa, tili a Mulungu. Ambuye Yesu anadzera mu imfa, anafa, nayikidwa manda, nauka kwa akufa kuti akale Mulungu wa anthu amoyo komanso ndi akufa omwe. Tsono ifeyo tisamayikepo maganizo nkumavutika mumtima kuti kodi tipanga bwanji pamene tikudziwa kuti tili ndi Ambuye, Ambuye amene waona zonsezi, waona imfa, waona masauso, waona mazunzo. Izi zitilimbitse mtima. So, in all circumstances, we belong to the Lord. We have offered everything that we have in baptism. Tikumbukire kuti pa ubatizo watuja zatu zonse tinazipereka, zimene zasala ndi za Ambuye. Palibenso china ayi, zimene zasala zonse ndi za Ambuye. Kandife amoyo, kandife anthu akufa, zonse ndi za Ambuye. So, kudzera mwa Ambuye ndi kuti ndife amodzi, komanso ndife abale. Ndipo tizichita chotere chifukwa tonse mene tilili tizayimirira pamaso pa Mulungu. Kaya inu mavala suti yasopano wiki ndi wiki, every week kuti you're buying a new suit, kaya inuyo mavala ziguduli chifukwa suti yo sunalibe mwayi woti ugule komanso unalibe ndalama, kaya inu maenda mugari moto ya chani, tonse tizayimirira pamaso pa Mulungu. Ndipo pamaso pa Mulungu ndife amodzi. Palibenso kuti awa ndiolemera, awa ndiosauka. We are all equal when we stand before God. And so, there is no distinction. We are all one and equal before God. So, tisayambenso kumaika magapu aja, kumaika zinthu zimene zili za pansi pano kukuti zakalanso chimozimozi kumwamba. Ayi, pamaso pa Mulungu ndife ana ake tonsefe. Ndipo njira yoyamba, choyamba kuchita ndidza ndi kukumbukira nthawi zonse kuti ifeyo Mulungu adatilenga kuti tizimukonda nkumutumikira nthawi zonse. Motero aliyense mwa ife azafotokozera payekha kwa Mulungu zimene adazichita. Tizikumbukira nthawi imeneyo kuti Mulungu watipasa mwayi woti timutumikire ndi kumukonda ndi kumpembeza nthawi zonse. Mwayiwo tiugwiritse ntchito. Mawu amtenga wabwino. Anthu okomesa nsonko, anthu ochimwa akubwera kwa Mulungu nkumalandira zaulere, nkumatembenuka mtima pamene ifeyo tikupitiriza kukhala kutali ndi Mulungu chifukwa chakuweruza anthu anzathu. Ntchito yoweruza ndi andani? Ndi ya Mulungu, si athu. Koma tili tabizika, busy bodies. Uyu ndi akuba, uyu ndi woyenda, uyu ndi wachani. Zonsezo zimene mataito amene timapasa anthu anzathu. Pamene anthu akafika pamaso pa Mulungu akuzichepetsa, nkudziwa kufowoka kwawo ndi kupempha chikhululukiro kwa Mulungu. Pamene ifeyo tili busy kutani? Tikuweruza. Ndiye tiziweruze, tipitirize kuweruza, koma mukuweruza kwatuko ndikumene tizapezeke kuti tikulepera kukhala pamaso pa Mulungu. Kodi tichite zotani? Tizikumbukira kuti pamaso pa Mulungu we are all equal. Akuti the tax collectors and sinners were drawing near to see Jesus. Akufuna ali ndi chidwi.
ife amene mulunguyo tili nawo siku ndi tsiku sitikutengapo chidwi kuti timuone, kuti timukonde, kuti tikale pafupi naye. Titengerepo mwayi tidziwe kuti zimene tikuchita ndi zimene zingatifikitse kapena kutitalikitsa ndi Mulungu. Mulungu yakufuna akali pafupi nafe, koma zochita zathu zikutileperetsa. The sinners, those we regard as sinners, they are being cleansed and sanctified and coming before God, because God receives anyone who comes with a simple heart, with a heart that desires repentance. He's received. Kaya wachimwa motani. Ndiye ife tizikarabize ngumaweruza. So, chikondi cha Mulungu ndi chachikulu choti kaya 99 kaya ndi imodzi iliyonse, nkhosa iliyonse ndiyofunika pamaso pa Mulungu. Nkhosa iliyonse ndiyofunika pamaso pa Mulungu. Ndine wofunika pamaso pa Mulungu, ndinu wofunika. Ndipo bwanji tigwirane manja ndi kuyenda limodzi ngati thupi limodzi la Ambuye, kuti tonse tikapezeke pamaso pa Mulungu, kuti limodzi ndi amayi Mariya tikufikako kumwambako, tikutsangalala chifukwa cha zimene Mulungu watichitira, chifukwa cha ubwino wa Mulungu. Tikumbukire kuti sitili pa mpikisano pa zimene tikuchita pamaso pa Mulungu, koma tili pa ubale woti tonsefe titengane, tonsefe tinyamulane, aliyense kunyamula nzake, umene wafoka tinyamule tonse tifikepo pamaso pa Mulungu. Ambuye akhale nanu.